Ntawm no yog ncauj ke tuaj mus rau zos Teb Ntoo Qaub na nram no. Kuv lawv qab los txog rau puag nram ncauj ke nram no lawm, qhov no ces yog mus rau puag pem zos Teb Ntoo Qaub. Tej no lawv cog tsawb tsawb zoo tas tas lawm teb chaws no. Tsawb kuj zoo kawg nkaus. Qhov ntawm no yog ncauj ke pais pem lawv zos na, qhov no yog nyob puag nram ncauj ke no lawm. Lub zos nyob rau theem pem na no na. Theem ntawm no kuv yuav pais ntawm no lawm nrad ces yog pais rau sab nram lub zos Nab Xov Aub uas lawv muab tshem nraum sab nraud los, lawv coj los ua rau puag nram ncauj ke nram no lawm. Ntawm no lawm nrad ces yog txoj ncauj ke yuav los mus rau nram zos Nab Xov Aub, tab sis yog txoj ncauj ke los mus rau Phauj Keev na nram no na. Ncauj ke los rau Phauj Keev lawm. Teb chaws toj siab tam sim no yog lub 12 hlis ntuj, sawv daws tab tom yuav noj peb caug, pab tauj txhawv zom zaws na. Tsoom phooj ywg sawv daws na, pab tauj txhawv zom zaws. Yog hais tias nej leej twg ho tsis tau tuaj ua si los ho tuaj ncig ua si nyob rau lub teb chaws no na. Teb chaws no yog teb chaws nyob rau zos twj twj cuab, kev tseem yog kev av li no xwb. Mus qhov no rau tim kev tsheb loj yog mus ko taw kuj yog ib xuab moos thiab. Lawv kuj caij tsheb cav khiav vij voog li no thiab na tsoom phooj ywg na. Yog nej leej twg ho xav pom lub zos no los ho tiv tam kuv tus Fev thiab tiv tam kuv tus YouTube no los tso rau nej saib. Lwm zaus kuv tseem rov qab coj nej mus saib rau lwm lub zos nyob rau sab Plas Mus los yog sab Pham Hoob. Tam sim no kuv tseem coj nej tuaj saib lub zos Teb Ntoo Qaub ua ntej tso. Lub zos Teb Ntoo Qaub no puag tim lub roob uas tsaus tsaus puag tim no na. Lub loj su tim no yog lawv hu tim roob Nom Sawm, hu tim roob Nom Sawm. Puag pem lub laj dub loj loj uas nej pom puag pem no na. Lub laj dub loj loj no na, lub laj dub loj no ces yog txoj yuav pais rau sab Pham Xab Nis na pem no na. Puag tim ncaj ncaj tsob ntoo no lawm tid puag tim daim sab puag tid ces yog kev pais rau Plas Mus. Ntawm no yog ncauj ke tuaj rau Teb Ntoo Qaub. Tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, yog tias nej leej twg tau nyob rau lub zos no lawm nej pom no ces thov nej nco ntsoov tias lub zos no yog lub zos Teb Ntoo Qaub uas nej ib txwm nyob los. Cov me nyuam yaus no nquag kawg na, mus txiav tauj los na. Teb chaws no lawv kuj yuav tauj. Teb chaws no tseem muaj tauj na, tsis zoo li teb chaws tiaj nrag es ib tsob tauj kaub rhuab los yuav tau yuav, ib lub pob tsawb los tau yuav na. Teb chaws no yog ib lub teb chaws hav zoov zoo nkauj tshaj plaws, av zoo, ua qoob loo los zoo. Tej me hav tsawb liab ces npog lug puag nram teb kwj ha xwb na. Tsoom phooj ywg no, tej no nplooj hav tsawb liab no ces yog puav leej yog tsawb qus xwb, yog tias nej leej twg nyob rau teb chaws no lawm ces tsis poob siab hlo li. Dib los muaj, pob kws los muaj, nplej los muaj na. Cia li teb chaws toj siab av kaj huab cua txias txias kawg nkaus. Saib qhov twg los kho siab yim xwb. Lub caij no yog ib lub caij paj dawb tag, paj dawb tab tom tawg kho siab yim na. Lub caij no paj dawb tawg ntsa iab kho siab yim yuav noj peb caug rau lwm lub hlis na. Cia yog tias muaj sij hawm kuv rov qab tuaj no kuv mam li tuaj thaij Hmoob noj peb caug lub zos no rau nej tau saib. Txoj hau kev no mus pem ces yog txoj kev mus rau puag pem zos Teb Ntoo Qaub na. Kuv tsis tau mus thaij lub qub zog rau nej saib tab sis thaij lub zos no yog lub zos Teb Ntoo Qaub uas thaum ub lawv nyob rau qhov no lawm. Tom qab no nom tswv kuj tau muab lawv lub zos rau muab txias thiab lub zos uas Nab Xov Aub nyaib lawm nyob rau qhov no. Ok. Ntawm no sawv daws kuj nyob tau vam meej thiab sawv daws kuj nyob yog coob kawg nkaus lawm, kuj tsis zoo thaum ub lawm thiab tsoom phooj ywg sawv daws. Ntawm no ncauj ke mus rau pem zos na. Zos Hmoob Teb Ntoo Qaub ces yog lub no na, niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Ntawm no yog peb Hmoob lub zos Teb Ntoo Qaub thaum ub na. Coj nej mus saib peb Hmoob lub zos Teb Ntoo Qaub thaum ub nyob rau sab teb chaws no na. Ntawm no yog zos Hmoob Teb Ntoo Qaub nyob rau teb chaws toj siab me puv khuj no. Tseem nyob tsev npog lub luas li no, sawv daws tej vaj tej tsev. Nws kuj tseem ua tsev zoo kawg nkaus na. Kuv tso rau nej saib tias Hmoob nyob toj siab Peb cov Hmoob nyob toj siab na, siab kawg nkaus, tej vaj tej tsev zoo kawg nkaus li tab sis yog nyob rau txoj kev av xwb. No yog puag pem qaum zos, ntawm no yog puag pem qaum zos. Ua ntu ni mi nkaus, muaj Hmoob ni me Hmoob es, yog niam cia tsab lam txiv puag tob es yim lam, ib txiv tis lub mog me Hmoob, niam cia tsab lam niam ua nraug lawm li. Yeej ib nyob mog niam cia yam nug dab tsi lub zos Hmoob tej ntoo qaub na ntawm no. Kuv los nyob puag pem qaum zos no thaij mus rau nram zos. Qhov no nws nti zog lawm tab sis txoj kev yog txoj hauv no lawm. Ub, sab tim uas nej pom puag tim yog puag tim kev uas txoj kev. Teb chaws no, peb hnub no lub 12 hlis ntuj tuaj lawm, ib pab hlab pab ntoo sib tawg zawg na ntawm no na. Tej no puav leej yog pab hlab pab ntoo sib tawg zawg no peb cog. Rau siab zim xwb na, tus tsa yog leej twg tau nyob teb chaws tej ntoo qaub lawm yuav paub tias lub zos tej ntoo qaub no yog li cas. Ntawm no yog txoj hau kev yuav pais rau pem roob Muab Txiaj na. Ntawm no ces mus rau sab Pha Las Mus lawm. Mus rau sab Pha Las Mus lawm na. Kuv tuaj saib ntawm no rau Pha Las Mus nram no ces pab lawm rau tej ntoo qaub, lub zos tej ntoo qaub no lawv cog tsawb ntawm hauv nti tas lawm tsis pom li. Lawv yog txoj kev pais rau nram lawv zos na. Kuv los nyob sab tim no thaij rau sab tid. Kuv tas kuv nyob sab tid thaij tuaj tab sis tsis no kuv ho nyob tim no thaij mus rau sab tid na. Lawv yog tsev suav ntau yog nyob rau sab tim no lawm. Suav ntau suav nyob rau sab nram no tag na, suav ntau no tab sis qhov no nti tas lawm mas pais kom ze lawm puag nrad thiaj li pom. Lub zos no, lub zos no koj yog lub zos zoo kawg nkaus li. Qhov tseeb tseeb lub kub dhau lawm. Me sib ntxhi, niam ua nyab lawm zos zeeg tuaj lawm, muaj tab laj loj kawg nkaus na, zos no na. Zos no zos twj cuab tab sis kuj muaj tab laj loj kawg, kev kuj zoo kawg nkaus. Zos no yog tias kev zoo kawg nkaus na. No hnub yuav poob ces pom tsis tshua tseeb lawm ces cia qhov muag. Qhov no yog mus puag nram Hauv Hias lawm. Nws mus rau sab puag nram Hauv Hias lawm. Teb chaws no nej cov neeg nyob teb chaws no ces nej paub tias nej lub zos no tau suav teb paub lawm. Ntawm no yog ntawm Hauv Hias na. Ntawm no yog ntawm Hauv Hias zos tej ntoo qaub. Xab Phav Mej Nyeem npab Xab Npis npab Thawj Xab Tas na. Mej Xav Nuj Thej Xib Npis. Ntawm no yog ntawm tshav qaib na, ntawm no tshav qaib zoo li no xwb na tsoom phooj ywg sawv daws na. Ntawm tshav qaib, ntawm no ces yog ntawm qhov ob tsob txiv txhais ntawm qhov tshav qaib na. Zos lub zos tej ntoo qaub ces lawv muab lub tsev no tso lawm. Tshav qaib ces zoo li no lawm xwb, tsis zoo thaum ub. Sawv daws tuaj pov pob es dav dav sawv daws ua kev lom lom zem na, tsis yog li ntawd lawm na. Tshav qaib ces tsis muaj lawm, nqaim nqaim lawm. Hauv no los lawv kuj taab lub Hauv Hias zoo hauv no rau lawm thiab. Lawv taab lub Hauv Hias zoo li no rau ces zaum no tshav qaib nqaim nqaim lawm. Tsoom phooj ywg sawv daws na, me nyuam yaus tuaj kawm ntawv hauv no coob kawg nkaus li. Zaum no ces tshav qaib tsis dav lawm, tshav qaib thaum ub sawv daws pov pob yog qhov no na. Zaum no lub tshav pob tej ntoo qaub ces zoo li no xwb na tsoom phooj ywg na. Nws tsis zoo li thaum ub sawv daws tuaj pov pob lom zem li lawm na. Zaum no ces tshav qaib tej ntoo qaub ces nws tsis zoo nkauj lawm. Tej pem no yog pem qaum tshav qaib. Ces zoo li no lawm xwb tsoom phooj ywg sawv daws. Tsom ib phooj ywg no rau nej sawv daws tau saib hais tias zos tej ntoo qaub ces nws zoo li no lawm xwb. Nws tsis zoo li ntuj thaum ub uas peb sawv daws nyob nyob es peb sawv daws tuaj ua si lawm. Teb chaws vam meej tuaj ces lawv muab tej no pab pum kho tshiab tag lawm. Zos tej ntoo qaub ces yog li no xwb. Tam sim no nom tswv tuaj ua paib hauv no rau hauv lub zos hauv no. Lub zos no lawv tuaj muab ua paib no rau. Sau tias npab ntuj xab tas, npab xab mas khi poj nploos no, sab tus no ces yog npab ntuj xab tas npab poob kam xaj cheej cheej no. Tom qab no lawv muab ua cov ntawd tas lawm. Lub tshav ntawm no yog lub tshav qaib thaum ub uas peb sawv daws tuaj pov pob lub tshav qaib na. Zaum no tshav qaib tsis zoo, tsis zoo li thaum ub lawm, txog 30 xyoo li pov pob qhov twg li lauj. Peb sawv daws tau saib hais tias zaum twb nws qaub ces nws zoo li no lawm os tsoom phooj ywg. Pauv deb heev lawm, tsis zoo li thaum ub uas peb sawv daws tuaj tuaj na. Yog lub tej tau tej pov los no lawm los nco ntsoov tias tau tuaj nyob nyob teb chaws no lawm. No yog peb tus ntxhais Hmoob nyob tim teb na, yog peb cov ntxhais nws kuj tuaj yuav txiv rau lub zos no na. No yog peb tus ntxhais na, yog kuv tus tij laug tus ntxhais kiag na no na. No yog zos tej no qaub na, yog peb twb tau tuaj pom lawm ces ho nco ntsoov tias nej tau tuaj nyob lub zos hauv no lawm. Nej ho xav saib los ho sau ntawv tuaj rau kuv, sau thaij tuaj rau nej saib na. No lawm xwb, thaum ub sawv daws pov pob zaum no ces zos tej no qaub ces tsis zoo thaum ub, vam meej tag lawm, vaj tej los zoo zoo li lawm. Lub tsev no yog kuv yij tsom li lub no lub tsev no na, tas tsis tag tsis nyob lawm. Yog kuv rov qab nkawd los txog lub tsev no. Thaum ub mas txoj kev mus nram no, mus nram no tid tim tshav qaib lawm na, tab sis zaum no lawv kuj muab txoj kev kho mus pem no lawm. Txoj kev kho pem qaum pem no lug puag tim qaum zos tid tais rau pem tshav qaib ua sab plas mus lawm. Mus no tsis zoo thaum ub na, zaum no ntawm no txawv lawm. Lub vaj tsev muaj tsev zoo kawg nkaus li lawm. Nyob tau ib zaug, ib zaug tau. Ua cas hnub no kuv lub qub zos yuav nyob ntsiag to tsis hnov suab tham. Ib puas tsav yam tsis zoo li qub, hnub no los txog kuv lub qub zos. Ua cas ntsiag to hnov kaj noog xwb. Nyob zoo koj mog kuv lub qub zos, txawm tias tiam no tsis muaj lawm los, kuv yuav nco koj mus tag ib txhis. Zoo xyoo zoo hli yuav los xyuas koj.